Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Je suis assise sur un banc en bois froid. tranquillement mon train pour Nice. Le quai de la gare est très animé ce matin. Beaucoup de gens passent devant moi. J'adore simplement observer les voyageurs. Chaque personne semble porter sa propre histoire. Soudain, mon regard est attiré par une femme élégante. Elle avance d'un pas rapide, tirant une grande valise rouge. Une magnifique écharpe de soie bleue glisse de son sac. Elle ne remarque absolument rien de sa perte. L'écharpe tombe doucement sur le sol gris. Une petite fille aux cheveux roux, avec sa mère, la voit. Son visage s'illumine de surprise. La petite ramasse l'écharpe avec précaution. Elle court ensuite derrière la femme. Madame, attendez. Votre écharpe. Crie-t-elle. La femme se retourne, étonnée. Elle prend l'écharpe et sourit chaleureusement. Elle remercie la petite fille avec émotion. C'était un petit moment de gentillesse inattendue. Après cette scène, mes yeux se posent sur un homme plus loin. Il a une longue barbe grise et un chapeau. Il porte un étui de forme étrange et très grand. L'objet semble incroyablement lourd. Je me demande vraiment ce qu'il contient un imposant violoncelle ou une contrebasse. Il s'arrête avec prudence près d'une colonne. Il pose son étui gigantesque sur le sol avec soin. Puis, il ouvre une petite pochette en cuir. Il en sort une feuille de partition de musique. Il a l'air profondément concentré. Peut-être qu'il va jouer dans la gare Mais non, il observe attentivement les symboles. Son train est probablement en retard. Il attend patiemment, sa musique entre les mains. Le temps file et mon propre départ approche. Je ressens une légère fatigue. Soudain, j'entends un éclatant cri de joie. Une jeune femme court rapidement le long du quai. Un homme élégant avec un bouquet de fleurs l'attend. Il a un immense sourire. Elle saute littéralement dans ses bras ouverts. Il la serre tendrement et il s'embrasse avec passion. C'est sans doute une réunion remplie d'amour. C'est merveilleux de voir ces moments de bonheur. Je suis assise sur un banc en bois froid. J'attends tranquillement, mon train, nice. Je suis tranquillement à mon train pour Nice. Le quai de la gare est très animé ce matin. Beaucoup de gens passent devant moi. Багато людей проходять повз мене. Я просто обожнюю спостерігати за мандрівниками. Кожна людина, здається, несе свою власну історію. Раптом мій погляд привертає елегантна жінка. Вона швидко йде, тягнучи велику червону валізу. Une magnifique écharpe de soie bleue glisse de son sac. Чудовий синій шовковий шарф вислизає з її сумки. Elle ne remarque absolument rien de sa perte. Вона абсолютно нічого не помічає про свою втрату. L'écharpe tombe doucement sur le sol gris. Шарф м'яко падає на сіру підлогу. Une petite fille aux cheveux roux, avec sa mère, la voix. Маленька рудоволоса дівчинка зі своєю матір'ю бачить його. Son visage s'illumine de surprise. Її обличчя освітлюється від здивування. La petite ramasse l'écharpe avec précaution. Дівчинка обережно піднімає шарф. Elle court ensuite derrière la femme. Потім вона біжить за жінкою. Madame, attendez. Пані, зачекайте. Votre écharpe. Ваш шарф. Крітель. Кричить вона. La femme se retourne, étonnée. Жінка обертається, здивована. Elle prend l'écharpe et sourit chaleureusement. Вона бере шарф і тепло посміхається. Elle remercie la petite fille avec émotion. Вона емоційно дякує маленькій дівчинці. C'était un petit moment de gentillesse inattendue. Це був невеликий несподіваний момент доброти. Après cette scène, mes yeux se posent sur un homme plus loin. У нього довга сива борода і капелюх. Він несе дивної форми і дуже великий футляр. Objet semble incroyablement lourd. Предмет здається неймовірно важким. Je me ce Я дійсно дивуюся, що він може містити un ou une велична віолончель чи контрабас. Il avec près він обережно зупиняється біля колони. Il pose son étui sur le sol avec soin. Він обережно ставить свій гігантський футляр на підлогу, Puis

Але ні, він уважно спостерігає за символами. Son train est probablement en retard. Його потяг, ймовірно, запізнюється. Il attend Sa entre les mains. Він терпляче чекає, його музика в руках. Le temps mon propre départ approche. Час летить, і мій власний від'їзд наближається. Je ressens une légère fatigue. Я відчуваю легку втому.

Вона буквально стрибає в його відкриті обійми. Il il la serre tendrement, et s'embrasse avec passion. Він ніжно обіймає її, і вони пристрасно цілуються. C'est sans doute une réunion remplie d'amour. Це, безсумнівно, зустріч, наповнена коханням. C'est merveilleux de de voir ces moments de bon... Чудово бачити ці моменти щастя. Je suis assise sur un banc en bois froid. J'attends tranquillement mon train pour Nice. Le quai de la gare est très animé ce matin. Beaucoup de gens passent devant moi. J'adore simplement observer les voyageurs. Chaque personne semble porter sa propre histoire. Soudain, mon regard est attiré par une femme élégante. Elle avance d'un pas rapide, tirant une grande valise rouge. Une magnifique écharpe de soie bleue glisse de son sac. Elle ne remarque absolument rien de sa perte. L'écharpe tombe doucement sur le sol gris. Une petite fille aux cheveux roux, avec sa mère, la voit. Son visage s'illumine de surprise. La petite ramasse l'écharpe avec précaution. Elle court ensuite derrière la femme. Madame, attendez. Votre écharpe. Crie-t-elle. La femme se retourne, étonnée. Elle prend l'écharpe et sourit chaleureusement. Elle remercie la petite fille avec émotion. C'était un petit moment de gentillesse inattendue. Après cette scène, mes yeux se posent sur un homme plus loin. Il a une longue barbe grise et un chapeau. Il porte un étui de forme étrange et très grand. L'objet semble incroyablement lourd. Je me demande vraiment ce qu'il contient un imposant violoncelle ou une contrebasse. Il s'arrête avec prudence près d'une colonne. Il pose son étui gigantesque sur le sol avec soin. Puis, il ouvre une petite pochette en cuir. Il en sort une feuille de partition de musique. Il a l'air profondément concentré. Peut-être qu'il va jouer dans la gare Mais non, il observe attentivement les symboles. Son train est probablement en retard. Il attend patiemment. Sa musique entre les mains. Le temps file et mon propre départ approche. Je ressens une légère fatigue. Soudain, j'entends un éclatant cri de joie. Une jeune femme court rapidement le long du quai. Un homme élégant avec un bouquet de fleurs l'attend. Il a un immense sourire. Elle saute littéralement dans ses bras ouverts. Il la serre tendrement et il s'embrasse avec passion. Це мертві це момент до бонер. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.